Saya sudah sampai Batu Pahar, kawan-kawan loya gurta sire, ekon kurmu jalan-jalan re, nanti buat lagi video re, nanti sudah balik lagi re. Keputusan untuk mengurangi jumlah tenaga kerja Indonesia di Malaysia membawa dampak besar dan perubahan yang tak terduga. Malaysia kini beralih pada tenaga kerja dari Asia Selatan, terutama Bangladesh. Namun, langkah ini justru menimbulkan sejumlah tantangan. Banyak pekerja dari Bangladesh yang dianggap kurang terampil dibandingkan TKI, sehingga kualitas pekerjaan menurun. Kerja sawit itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali bersama kami di Najah Channel. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan nikmat iman, rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah. Sahabat channel Najah, semoga kita selalu diberikan kesehatan dan semoga, dan jangan lupa kita selalu berdoa kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW dan bersolawat dimanapun kita berada. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Semoga kita mendapat syafaat beliau kelak di hari kiamat. Kali ini kami akan mereaksi sebuah video tentang masalah stop pekerja dari Indonesia di Malaysia ini merasa ada perubahan sejak ditinggal tenaga kerja Indonesia. Apa perubahan tersebut? Jom kita play bersama. Let's go. Asing ni semua, immigration tangkaplah, lagi tunggu apa lagi? Indonesia ke Malaysia, Petahana Hermono bahawa penguatkuasaan Undang-Undang Malaysia lemah dan menjadi punca utama kebanjiran pendatang asing tanpa izin parti di negara ini disifatkan biadab. Menurut seorang pemerhati, Hermono seharusnya sedar kebanjiran parti di negara ini turut didalangi rantaian sindiket yang terdiri daripada kalangan rakyat Indonesia sendiri. Selain Malaysia turut menjadi lubuk rezeki kepada lebih 4 juta rakyat negara Garuda itu. Pekerja Indonesia salah, ya silakan dilakukan penegakan hukum sesuai dengan undang-undang Malaysia. Tetapi hal yang sama juga harusnya berlaku bagi majikan yang juga melakukan pelanggaran. Jadi kalau orang Indonesia melihat bahwa hukum itu hanya tajam kepada satu sisi saja, tidak tajam kepada sisi yang lain, saya kira ini akan memberikan kesan yang kurang baik. Oleh sebab itulah saya sudah berjumpa dengan Eji, saya akan berjumpa dengan Ketua Hakim Negara, karena ini jadi merasakan perubahan itu ketika banyak pekerja Indonesia yang sudah kurang minatnya untuk bekerja di Malaysia dan diserbu dari pekerja Bangladesh. Menurut orang Malaysia, kalau pekerja itu lebih kreatif, lebih punya skill dari pekerja Indonesia atau TKI. Jadi mengurangi kualitas pekerjaan tersebut. Itu salah satu yang kita ambil dari video ini. Yuk kita lanjutkan bagaimana kelanjutannya. Di isu yang juga sensitif buat Indonesia. Sampai terkadang dia hantam mulut sampai bengkak, mulut sampai pecah, Urus TKI pulang dari Malaysia, TNI siapkan 20.000 personil siap perang lawan Malaysia. Pemerintah sedang mempersiapkan penjemputan buruh migran dari negeri jiran Malaysia ke Indonesia yang kabarnya akan berlangsung dalam waktu dekat. Pemerintah akan kerahkan TNI besar-besaran untuk antisipasi apabila ada serangan dari pihak Malaysia. Saat ini disampaikan bahwa banyak buruh migran dari Malaysia akan kembali ke Indonesia. Sudah dikoordinir untuk pelaksanaan pemulangan.
Dari Kemenko Maritim akan ada 20.000 personil, ujar Panglima Komando Gabungan Wilayah Pertahanan atau Pangkogap Wilhan Sabtu Laksmana Madya TNI saat konferensi pers di kantor BNPB Jakarta Jumat tadi pagi. Dia mengatakan Pangkodap Wilhan Sabtu bersama TNI Angkatan Laut akan menggerakkan kapal Republik Indonesia atau KRI yang sudah bersiap di Batam, wilayah Indonesia yang jaraknya dekat dengan Malaysia, sehingga jika suatu saat dibutuhkan kapal-kapal tersebut sudah siap. Khususnya mengangkut imigran ke Jawa sudah siap kapal di Batam, terangnya. Adapun hari ini rencananya akan ada rapat dengan pemerintah daerah atau Pemda setempat terkait dengan hal ini. Rapat juga akan melibatkan personil migran khususnya yang melarikan diri ke perbatasan beberapa hari lalu. Lokasinya juga terbilang jauh dari pemukiman penduduk. Adapun dari Batam memakan waktu sekitar 30 menit via darat. Adapun peruntukannya, RS ini akan digunakan untuk merawat pasien yang sakit ringan hingga sedang, selain memang untuk buruh migran dari Malaysia. Kesan daripada inflasi global termasuk Malaysia ketika ini akan lebih berpanjangan jika isu membabitkan kekurangan tenaga kerja termasuk pekerja asing tidak diatasi dalam tempoh terdekat. Kita amat kekurangan pekerja asing sekarang untuk membuat kerja-kerja 3D ni, yang dirty, dangerous and difficult ni. Inilah yang perlu diutamakan, pekerja-pekerja dari luar yang dulunya ada untuk membuat kerja-kerja back of the house. Saya sudah sampai Batu Pahar, kawan-kawan loya gurta sire, ekon kurmu jalan-jalan re, nanti buat lagi video re, nanti sudah balik lagi. Ke Jakarta. Di Jakarta, bila saya berada di Jakarta, saya tahu itu adalah ibu negara Indonesia. Bila saya berada di Kuala Lumpur sekarang ini, saya dah tidak tahu identiti Malaysia. Hilang. Sekiranya betul-betul Melayu tulis, jangan musnahkan bangsa Melayu dalam negara ni dengan bawa pekerja asing Bangla ni. Penjual Kishanai depan ni, dia orang basuh kuali dia orang guna air longkang kat sini. So sangat betul lah. Dia orang basuh kuali dia orang, penjual Kishanai kat sini, dia basuh guna air longkang. Ya, kotor ya. Kalau basuhnya pakai air longkang ya kotor lah. Oh, ini pekerja dari Bangladesh ya, Pak? Ceritakan di sini lah. Saya membuat lintasan ini ketika mana bergemanya muzik-muzik dari negara-negara asing, dari negara Nepal, Bangladesh dan sebagainya. Anda mungkin boleh dengar sedikit. Dan saya boleh katakan kawasan Lebuh Ampang atau di sini jalan Yang Ahloi, ini dahulunya 15 tahun dulu adalah kawasan tumpuan perniagaan untuk kaum Cina, yang mana premis perniagaan kebanyakannya dikuasai oleh kaum Cina, dan inilah antara kawasan tumpuan untuk orang membeli belah. Tetapi ketika ini hakikatnya, kalau anda boleh ikut bersama saya akan minta kameraman tunjuk. Ada beberapa premis di sini, kesemuanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dan sampai hujung sana. Kesemuanya adalah perniagaan yang mana ditunjangi oleh warga asing, yang mana barangan-barangan yang dijual juga adalah barangan-barangan yang diimport dari negara asal mereka untuk dijual kepada warga asing di sini. Dalam bahasa ekonomi mudah, di mana ada permintaan, di situ ada penawaran, dan penawaran produk-produk ini adalah tinggi, yang mana kita boleh simpulkan aktiviti ekonomi warga asing di kawasan Jalan Yang Ahloi ini adalah sangat menguntungkan. Dan saya sempat bertanya tadi, mereka memaklumkan sebahagian besar perniagaan atau perniagaan ini berjalan atas konsep Alibaba, yang mana premis ataupun lesen perniagaan ini dimiliki oleh warga tempatan dan disewa oleh warga-warga asing. Dan kawasan ini khususnya adalah warga Nepal. Mereka menyewa mungkin sehingga RM20,000 sebulan untuk menjalankan perniagaan di sini. Dan perniagaan ini antara lain adalah perniagaan menjual barangan am dan sebagainya. Orang Nepal. Kalau anda boleh saksikan, anda tak boleh jumpa pun seorang warga tempatan kat sini, dan semua tempat ini dipenuhi oleh warga asing. Dan isu kebanyakan warga asing ni mungkin kita pandang ringan, tetapi ketika tahun ini adalah tahun bulan Malaysia. Warga asing semuanya ya. Sesuatu yang perlu kita kaji, kerana adakah identiti mereka ini mewakili identiti kita Malaysia? Warga Malaysia dan kalau pelancong asing, contohnya 2 orang yang ada kat sana tu, anda boleh saksikan ada 2 pelancong asing di sana. Mereka akan menganggap orang-orang yang berada di sekitar ini adalah orang-orang Malaysia, sedangkan hakikatnya mereka bukan ataupun tidak mewakili aspirasi orang Malaysia sepenuhnya. Dan ini sesuatu yang perlu dilihat dengan lebih
lebih serius oleh pihak berkuasa bagaimana mereka boleh membanjiri kawasan ini, yang mana perniagaan ini semuanya dimiliki oleh warga tempatan tapi akhirnya diuruskan perniagaan itu oleh warga asing. Dan sudah pasti ia sedikit sebanyak mendatangkan kebimbangan kepada orang-orang tempatan. Saya dan kameraman tidak datang sini. Kami datang dan kami agak bimbang kerana kami hanya berdua dan kami dikelilingi oleh orang-orang warga asing yang tidak tahu asal-usul mereka mungkin adalah taruh kerja yang sebagainya. Aku setuju dengan Indonesia yang menggelarkan kita Malay Dash, yang mana negara ni tidak ada lagi nilai atau harga, tak ada. Negara kita hari ini dirosakkan oleh Bangladesh, dirosakkan oleh parti-parti atau pendatang-pendatang Bangladesh yang hari ini berbuat suka hati. Masa lepas daripada video ni aku ada 2-3 video lagi nak aku upload. Jadi warga Malaysia sendiri merasanya tidak nyaman ya dengan kedatangan Bangladesh. Yang aku rasa sudah tidak mampu lagi dibendung oleh pihak-pihak berkuasa. Dan mungkin mereka buta sebab dibayar. Kita tak nafikan. Jadi bahawa warga Malaysia kita terutamanya yang berada di Kuala Lumpur, bandar-bandar besar, mereka memang buta kepada aktiviti warga asing yang menakutkan bandar, orang Malaysia yang mendatangkan kejelekan kepada bandar, tetapi rindu atau kangen lah dengan pekerja-pekerja yang ada di Indonesia, orang karena Melayu, memang orang tempatan selain budaya mereka akan datang macam ribut, sama-sama Melayu, jadi macam tak ada otak, macam manusia tak berakal. Memang agak sama dengan orang Malaysia, orang Indonesia sendiri. Jadi mereka tidak mempunyai orang Malaysia sendiri tidak mempunyai akal apabila sesuatu perniagaan ataupun aktiviti yang berada di tepi jalan ini melibatkan bangsa Melayu dan orang tempatan. Tak ada, mereka takkan ada otak. Mereka seolah-olah menjadi binatang, tak terfikir ya. Tapi kalau warga asing, mereka tak peduli. Kau nak buat apa dekat jalan tu, kau nak buat rusuhan atau apa, wujud kerajaan Bangladesh hari ini sudah pun mengumumkan pembatalan. Kalau panjang mereka akan berusaha dalam negara ni, tahu, dengan jumlah mereka yang begitu besar, dengan kegilaan menteri yang makan duit. Tak ada otak. Apa ni? Aku tak faham macam mana lagi nak bagi tahu Allahu Akbar, astagfirullahalazim. Daripada kes menggila Palestin sampailah ke kes warga asing, pemimpin kita yang ada hari ini semakin lama semakin bodoh. Semakin bodoh. Mereka berlagak bercakap soal politik, bercakap soal ekonomi, bercakap soal kemanusiaan, bercakap soal segala-galanya, tapi yang dibuatnya lain. Sebab kata orang Indonesia, bagi sebenar kanan belok ni kiri. Kat mana silapnya? Semakin hari semakin tak berguna. Bila kita tegur, anjing-anjing gila mereka akan masuk. Anjing-anjing gila mereka yang dibayar, dibagi makan nasi basi, akan masuk menyerang kita. Dan aku tidak dapat membayangkan bagaimana bodohnya anjing-anjing gila mereka ni sampai tidak memikirkan tentang masa depan negara. Selain itu, gelombang imigran ini memicu keresahan sosial di beberapa wilayah, terutama karena perbedaan budaya dan peningkatan aktivitas informal, seperti pedagang kaki lima ilegal. Situasi ini menjadi pil pahit yang harus ditelan mereka. Jadi, begitu meresahkan buat orang Malaysia kedatangan orang Bangladesh. Dia membandingkan dengan orang Indonesia yang begitu ramah. Memang dari segi budaya memang agak sama Indonesia sama Malaysia, sedangkan orang Bangladesh ini memang budayanya ya kayak gitu. Jadi agak resah, sebagian warga orang Malaysia itu agak resah. Ini tanggung jawab pemerintahan yang ada di Malaysia bagaimana mengatasi hal-hal tersebut. Ini keluhan dari sebagian masyarakat di Malaysia, yaitu harus segera ditanganin masalah kayak gini. Cukup sekian saja dari kami, manakala ada kesalahan dan kekurangan, kami sebagai manusia biasa tidak luput dari salah dan lupa. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.